Si ahcun tuzing July thla nikhat dam le lawm tein a kan phantertu kan Pathian hmaisa bik a min thiang thangṭha ko seh. I Bawipa na kan zaangfah i khimut live thawngṭha chimnak ni ni suimilam caan tiang Bawipa zaangfahnak ton kan kal kho. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa ṭhatnak a tepmi lawngte kan si. Cucaah Bawipa he kan cung a ṭha zungzal ko nain nangmah nih zeitindah Bawipa nih na cung i a tuahmi vialte kha na hmuh ning le na cohlan ning timi chungah khan nai lawmhnak kha um. Kan lawmhnak timi hi Bawipa nih a tuahmi nak hmanh in kanmah nih kan cohlan ning tu ai, ai, ai hngat deuhmi a si. Cucaah thluachuah hi kan tingco cio ko nain a cio ciomi sinak ah khan kha thluachuah ah khan maw nai lawmh deuh petu ah dah nai lawmh deuh. Thluachuah ai lawm sualmi cu an thluachuah a tlau tikah an i lawmhnak tlau ve. Sihmanhsehlaw petu ai lawmmi cu zeitik hmanh ah a tlau kho lo. Cucaah cun a zungzal i lawm u a kan timi ah hin thluachuah si loin amah ai lawmh kha a kan fialmi a si. Cucaah Pathian fale cu Pathian fa kan sinak tu ah khan kan i lawm zungzal. Pathian fale cu Pathian fa kan sinak tu kan i lawm zungzal. Nifatin te kei cu lawmhnak bia ka chim lengmang mi hi vawleicung chaw le va inn le lo kong ah si loin vawleicung ah atu ah billion pasarih lenglo kan um i cu billion pasarih renglo chungah Bawipa mi hngalhmi ka simi kha ka ruah ṭhan tikah aw vawleicung ah hin chuahchan ngei kan rak timi hi vawlei a comi si loin Bawipa umpinak a comi pei kan rak si ko hi ti hi kan nunnak nih fiang te a hngalh tikah hin cu ahcun kei cu kai lawmhnak a tling. Cucaah cun nihin ah zei bantuk hmanh si ning law ka dau ka nung rih ka nun lawng si loin cu ka nunnak cu Bawipa nih a ngeih i Bawipa nih a hruai cuahmah. Bawipa hruainak chung kan ung ka nung ti hngalhnak nakin vawlei cung in thluachuah a nganmi dang kei cu ka hngal lo. Cucaah cun tuzing zong ah thazaang la hna si ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun thluachuah a cotu si maw kan duh deuh a keng khotu si. Pathian nih hin teh zei bantuk dah si hna seh tiah kan duh. Thluachuah vialte a ngeitu cu Bawipa a si. Cucu kan hngalh dih. Zeizong vialte hi Bawipa sin a ra dih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin cu thluachuah ahcun maw i lawm hna seh ti a kan duh, amah ah dah i lawm hna seh ti a kan duh. Kan i lawmhnak taktak hi Bawipa ah maw si, thluachuah ah timi hi tuzing ah kan thinlung ṭha tein bih ṭhan hna seh ti ka duh. Cucaah cun vawlei cungah hin thluachuah kan hmuh ning hi ai dang lengluang lai nain Cu thluachuah cu zeitindah kan kenkawi timi nih bia a chim tuk. Cucaah cun thluachuah hi a hmuh leinak in a kenkawi lei a biapi deuh timi hi tuzing ah kan thinlung ah ruat ṭhan ti ka duh. Thluachuah hi a hmuh leinak in a kenkawi khawh kha a biapi deuh zungzal. Thluachuah hi kan hmu kho dih ko, sihmanhsehlaw zapi nih kenkawi kho lo. Cucun thluachuah hi kan kenkawi khawh lo tikah zeidah a chuak ti si ahcun phorhlawtnak a chuak. Phorhlawtnak. Phorhlawtnak paohpaoh hi thluachuah a kengkhawi kho lomi sinak a rami lawngte a si. Minung vialte hi kanmah le kan dirhmun in Bawipa nih thluachuah kan pek dih. Kanmah le kan dirhmun in thluachuah a hmu lomi kan um lo. Thluachuah ka hmu lo na ti sual si ah khan cun na thluachuah khan ai fian lo caah sala. I thluachuah timi zawn te ah khan kan thian chin khun khawhnak ding caah phun hnih in van ṭhen ta ka duh. Thluachuah timi hi mi zapi nih an co khawhmi thluachuahnak le Pathian fa a simi lawng nih kan comi thluachuahnak a um. Pathian fa lawng nih co khawhmi thluachuahnak cu vawlei mi nih co khawh a si lo. Vawlei mi co khawh a si lo. Vawlei mi ka timi cu Khrih he aa pehtlai lomi kha an si. Khale ka chim Adam fale nih an co khawhmi thluachuahnak cu Pathian fale nih cun kan ngeih dih cangmi lawngte an si i Khrih chungah kan ngeih cangmi lawngte an si i sihmanhsehlaw Pathian fa a simi hna kan thluachuah cu Adam fale nih an cohlang kho lo, an co kho, an co kho lo. Adam fa ka ti tikah vawlei mi kha ka chimnak a si. Cucaah cun nihin ah hin na thluachuah hi zeitindah na rel timi te kha van hal ta ka duh. Na thluachuah hi zeitindah na rel? Thluachuah taktak tiah na thinlung in a cohlanmi hi leng in hmuh khawhmi ah khin maw thluachuah na rel asiloah na chunglei i Thiang Thlarau hruainak khin dah thluachuah na rel timi zong kha langhter ka duhmi si. Khatlei ka chim si ahcun a rawk khomi thluachuah amaw kan thinlung kan chiah, a rawk kho lomi chunglei thluachuah ah dah kan thinlung kan chiah. Pathian nih hin zeitik hmanh ah Thluachuah a kan hrawmh duh tikah a tlingmi thluachuah kha Bawipa na hrawmh a kan duh zungzal. A tlingmi thluachuah timi cu zeidah si ti si ahcun amah sin lawng kan hmuh khawhmi khan le kan chim si ahcun Khrih he aa pehtlaimi lawng nih kan hmuh khawhmi thluachuahnak phun kha kan hrawmmi kan si caah cu thluachuah cu vawlei nih hin a hmu thiam lo. Vawlei nih a hmu kho lo. Nihin ah chikkhat te van zoh ta u law vawlei cung a rak tlungmi a rak vawlei cung i a nungmi vialte lakah thluachuah tling taktak a hmumi cu Jesuh kha si. Jesuh nih thluachuah tling taktak a hmuh i cu Jesuh cu khoika dah a chuah ti si ahcun cawraw enak kong a chuak. Van ruat ta hmanh u. Cucaah cun Jesuh nih hin a thinlung hi a rawk cuahmahmi thluachuah ah chia sual selaw mi lunglawm a si kho lai lo. Mi lunglawm si kho lai lo. Zeicahtiah Pathian fa ngeinge a simi hna cawraw enak kuang te hna i a chuah tikah hin zeitin me mi vanchia ka si ko lo maw zeimaw thluachuahnak mi ka tincomi si tiah Adam fale in cun kan ruah dingmi a si ko nain Jesuh nih cun pa sunparnak ca dingah Bawipa nih a thimpiakmi hmunhma in a rak chuahmi ah khan chunglei in hmuh khawhnak ah khan chunglei in Pathian tinhmi cohlan khawhnak ah khan thluachuahnak ting taktak kha rak co. Cucaah cun nihin ah A rawk khomi thluachuahnak ah kan thinlung chiah dingmi Bawipa nih a kan duhpiak bal lo. Cucaah cun a rawk khomi thluachuahnak ah a thinlung a chiami paohpaoh cu a donghnak ah phorhlawtnak a chuak zungzal i cu phorhlawtnak nih cun rawhnak a chuahpi zungzal. Cucaah cun Pathian nih a duh lo cemmi cu phorhlawt a si. Pathian ral a kan cantertu lengmang hi phorhlawt a si i phorhlawtnak paohpaoh hi ka dawtmi ko hna thluachuahnak rami an si. Kan holh rih lai. Phorhlawtnak paohpaoh hi thluachuahnak a rami an si. Lenglei thluachuahnak a rami an si. Lenglei thluachuahnak a rami an si. Cucaah nihin ah minung paohpaoh nih a tam a tam u nih cun lenglei thluachuahnak he kan zuan hnawh. Khat lei kan chim si ahcun vawleicung inn ṭhaṭha kan zuan hnawh. Vawleicung ah sui le ngun chawlava kan zuan hnawh. Vawleicung ah hnipuan fen ei kan zuan hnawh. Cuticun hmuh khawhmi thluachuah kha he nifatin te minung tampi hin kan zuan hnawh hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun cu hmuh khawhmi thluachuahnak zuan hnawh ca kan fial bal lo zeitik hmanh ah. Baibal ca ṭha te kan zoh tikah zeitik hmanh ah a rawk cuahmahmi vawlei coter hi Bawipa nih a kan timhpiakmi si lo. A rawk kho ti lomi chunglei thluachuah Hi vawlei nih a hngalh zong a hngalh khawh lomi, hi vawlei nih a hmuh khawh zong a hmuh khawh lomi thluachuah tu kha Bawipa nih a kan tinhpiak zungzal. Cucaah cun lenglei thluachuah kan timi cu vawlei thluachuah tiah kan chim deuh lai. Chunglei thluachuah kan timi cu thlarau thluachuah tiah kan chim lai. Cucaah Pathian fa ka si na ti tikah hin Bawipa nih an pek duhmi thluachuah he na fian kan fian a herh taktak. Pathian fa a simi paohpaoh hi zeitik hmanh ah Bawipa nih hin chunglei thluachuah tu hi chap chin lengmang kha kan duhmi si. Thlung chunglei thluachuah a rummi si tu kha Bawipa nih kan duhpiakmi si. Lenglei thluachuah a rummi si kha Bawipa nih kan duhpiakmi si lo. Cucaah cun lenglei thluachuah cu chunglei thluachuah a ngeitu hna a kan chapmi tu a si. Kan nolh lai. Chunglei thluachuah a ngeimi vialte hi lenglei thluachuah zong Bawipa nih a chap chih hna. Cu bantuk chapchih sinak ding caah cun a kengkawi khomi thluachuah a hmumi si kan duh dih minung vialte nih hin. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi cu cu thluachuah a kengkawi khomi si kha a biapi deuh. Minung tampi hi thluachuah nih a kan hrawh timi kha langhter ka duh. Minung tampi hi thluachuah nih a kan hrawh. Nihin ni ah hin Bawipa na kan zaangfah Lai miphun hi Lailei sifahnak chungin Bawipa nih thluachuah a rak pek ciami hna, thluachuah a rak pek a rak hrawmh cangmi hna, a fimthiammi, a rummi hna hmun le hma ah Bawipa nih a kan hruai. I an sin kan phak tikah Bawipa nih cu thluachuah cu a kan hrawmh ve. Tlu thluachuah cu a kan hrawmh ve tikah hin thluachuah kan hmu tuk ee kan ti cuahmah lio ah hin zeitluk in dah kan rawh chunglei in lenglei thluachuah kan hmu deuhdeuh poah chunglei in kan rawk deuhdeuh. Kan nolh re lai. Lenglei thluachuah kan hmuh deuh poah chunglei kan rawk deuhdeuh. Cucaah minung tampi cu chunglei kan rawk cang timi khi an hngal kho lo. Cucaah lenglei thluachuah i a co i chunglei a rawk cangmi cu ai phorhlawmi kha an si. A ruam kaimi kha an si. Bawipa a kawl ti lomi kha an si. Bawipa ka herh ti hmanh a hngal ti lomi kha an si. Cucu rawh cikcek. Cucu ruah cikcek. Cucaah Cathiang nih zeidah zei, zeidah a kan cawnpiak ma ka cawn ti si ahcun Kolos a ngan pathum ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Kolos a ngan pathum a hme pakhat in ka van rel lai. Kolos a ngan pathum he pakhat ah khan nannih cu a ti nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang. Nannih cu Khrih sin Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang. Chim duhmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in a tho ṭhanmi nan si cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak in a nungmi nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung chungin i seh chih hna u. Nan lung chungin i seh chih hna u a kan timi cu ka zawn te ah hin hi vawlei thil kha nan thinlung ah chia hlah u. Nan thinlung hrimhrim a chia hlah u. Cucaah Matthai paruk 33 a ṭial hlan te i kan zohmi cu zeidang nakin ka pennak kawl hmasa u a ti hlan ah khan zeidah Bawipa na chim ti si ahcun nifatin te ei awk din awk ah a buai zungzalmi cu keimah he aa pehtlai lomi an si. Nifatin te awk din awk a buai zungzalmi cu keimah he aa pehtlai lomi an si. Hi thil hna i a buaimi cu hi vawlei mi he an si, a ti. Cucaah cun Pathian fa ka si kan ti ṭung i hi vawlei thil i kan buai lengmang sual si si ahcun Pathian fa kan sinak kha van bih ṭhan a hau. Cucaah ka zawn hin zeiti a tho ṭhanmi Jesuh nun ai hrawmmi nih cun a ti kan thinlung kha cunglei ah a um hrimhrim awk a si a ti. Khatlei ka chim si ahcun a rawk kho ti lomi a rawk kho ti lomi chunglei tu kha a hmun zungzalmi chunglei tu kha lenglei paohpaoh hi an rawk dih i chunglei paohpaoh an hmun. Lenglei popoh an rawk dih i chunglei popoh an hmun. Cucaah a hmunmi ah a chiami cu vawlei a rawh tik a rawk ve lo. Sihmanhsehlaw a hmun lomi a thinlung a chiami cu vawlei a rawh zat in a thinlung a rawk ve. Ka nawl lai. Vawlei a rawh zat a thinlung a rawk ve. Cucaah zeitik hmanh ah Bawipa nih hin thinlung rawh hi a kan siang lo i thinlung ngaihchiater a kan siang lo i thinlung thabat ter hi Bawipa nih a kan sian lomi cu si. Ka chim lengmang lenglei thabat hi Bawipa na kan senh tuk. Sihmanhsehlaw chunglei thabat hi Bawipa na kan siang lo. Pathian fa taktak kan sinak taktak thluachuah a ngan bikmi cu chunglei i daihnak hi si. Peace daihnak hi si. Cucu daihnak cu vawlei min an hmu kho hrimhrim lo. A taktak ti ahcun vawlei tampi nih hin leng vawlei mi tampi nih hin lenglei thluachuah tampi kan hmuh lengluang lai i chunglei daihnak kan hmu lai timi hi minung tampi nan ruah. Lenglei thluachuah in chunglei thluachuah hi kan co lai ti an ruah sual caah he tiah sui le ngun an kawl an kawl zat an hmuh ko. Minung cheukhat nih he fimthiamnak an kawl i an kawl zat in an hmuh ve ko. Sihmanhsehlaw chunglei daihnak cu Khatakhan minung nih kawl khawhmi si loin Bawipa lawng nih a kan pek khawhmi. Minung nih kawl khawhmi. A rawk cuahmahmi vawlei cu minung nih kawl khawh a si. Lenglei thluachuah cu minung nih kawl khawh a si. Minung nih hmuh khawh a si. Chunglei thluachuah cu Bawipa lawnglawng nih pek khawhmi a si. Khatlei ka chim cun Thiang Thlarau lawnglawng nih zaangfah khawhmi a si. Chunglei thluachuah cu spiritual blessing ka ti la. Spiritual blessing timi cu thlarau thluachuah, thlarau thluachuah, thlarau thluachuah. Cucaah cun nihin ah hin thlarau thluachuah a tingcomi fanu fapa si ding kha Bawipa nih a kan duhpiak. Thlarau thluachuah vawlei nih a hmuh khawh lomi, vawlei nih a, a, a hngalh khawh lomi, vawlei nih a co khawh lomi chunglei thluachuah tu kha nan co khawh nakhnga nan thinlung kha vawlei ah chia hlah u. Nan thinlung kha cunglei tu khi zoh lengmang u. Ka dawtmi kuklau hna, nihin ah Satan nih a kan doh khawh lengmang nak hi chunglei thluachuah a si bak lo. Lenglei thluachuah lawnglawng ah Satan a kan doh khawh. A rawk cuahmahmi vawlei lawng in Satan a kan tei khawh. A rawk kho lomi chunglei in Satan a kan tei kho hrimhrim lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Satan nih khoika dah kan tei khawh ti cun kan thinlung kha vawlei kan chiah bu ah kan doh khawhmi si. Kan thinlung kha kan fanu cungah kan chiah sual i kan thinlung kha kan va le kan nupi cung kan chiah sual i kan thinlung kha kan inn le kan lo le kan phaisa kan chiah chung paoh cu Satan a kan doh zungzal ko la. Um thil kan tuah zungzal ko la. Cucaah Satan nih a kan tei khawh lomi sinak ding caah cun Thluachuah a kengkawi khotu si au. Thluachuah a kengkawi khotu si a biapi taktak. Thluachuah hmuh lawng te ka duh minung tampi cu. Thluachuah hmuhnak ca ding zong ah Pathian a biami kan tam tuk fawn. A taktak ti a si ahcun thluachuah timi cu Bawipa nih a kan chiahpiak ciami a si cang caah khan nifatin te keimah duhnak tu kha kawl u. Keimah duhnak tu kha pakhatnak ah chiah u. Nifatin te kan duhnak ngan bik cu Bawipa duhnak kha a si zungzal a hau. Bawipa duhnak, Bawipa duhnak a si maw? Nihin i ka duhmi hi Bawipa duhnak a si maw? Nihin i ka ruahmi hi Bawipa duhnak a si maw? Mihin i ka ṭhutdir ning hi Bawipa duhnak a si maw? Mi nih an ka hmuh khawh lomi ka chunglei hi ka, ka chunglei hi Bawipa duhnak a si maw? Cucaah cun ka zawn tein chunglei zohnak ding caah Thiang Thlarau bawmh a halnak Bible ca ka van kal dal ah chikkhat te Salm Salm 139 chunglei thluachuah a kengkawi kho kan si kan lungput a herh zia. Salm 139 a hme 23 te ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Maw Pathian ka pur cikcek law a ti. Maw Pathian rak ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko a ti. Ka lungthin hi hngal ko. Cuka zawn ti ahcun na lungthin ka lungthin hi keimah nih kan kanmah nih kan hngalhmi nakin Bawipa nih a kan hngalh ti hngalh kha biapi deuh. Ka thinlung kai hngalh timi nak hmanh Bawipa nih a ka hngalh ti kha a biapi deuh. Nihin ni an ka thinlung hi Bawipa nih a ka hngalh kan ting ngam maw ngam lo. Chim duhmi cu na thinlung a thur le a thian le a thur le a thur kha Bawipa nih a ka hngalh a ti ngammi si kha a biapi tuk. Cucaah ka zawn nan ti Salm caṭialtu pa nih Maw Pathian ka pur cikcek law ti ka lungthin hi hngal ko ka hneksak law ka ruahnak hi hmu ko. Ka ruahnak hi na duhmi ruahnak a si maw? Ka lungthin hi nangmah duhmi lungput a si maw? Ka thinlung hi ka hngal ko. Cucaah cun nifatin te Pathian bia nih a remhmi cu lenglei nun si loin kan lungput kha a remh pengmi si. Kan lungput kha. Cucaah nihin ni ah kan lungput a ṭhat lo poah ah phorhlawtnak a chuak. Kan lungput a ṭhat lo poah ah phorhlawtnak a chuak. Kan i phorhlawt sual a si ahcun kan lungput a ṭha lo timi kha a fiang colh. Zakhat an zakhat in. Kan i phorhlawt poah hin nawlngeihnak a tlau thluahmah. Nawlngeihnak a tlau thluahmah. Kan i tangdor poah hin nawlngeihnak a sang thluahmah. Nawlngeihnak a sang thluahmah. Cucaah cun nihin ni ah hin nawlngeihnak kan thlau lo si ahcun phorhlawtnak in kan luat peng. Nawlngeihnak kan thlau si cun phorhlawtnak a chuak thluahmah ko. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Pathian nih a kan hman cuahmah lio hmanh ah phorhlawt khawh si cu. Pathian nih a kan hman cuahmah lio hmanh ah phorhlawt khawh si. Cucaah ka langhter duhmi cu ka zawn te ah hin nifatin te kan phurh dah leng dang ding lengmang mi cu kan thinlung tu kha a si timi kha hika hin cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai poah khan kan thinlung kha a kan purh dahter lengmang. Ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? Ka hin ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? Ka dawtmi kunau hna, caan tampi ahcun kan i phorhlaw lo ti a kan ruah lio zong a phorhlawt khawh rak si. Khatlei ka chim si ahcun toidornak kan thlau poah si ahcun kan i phorhlaw ti kha a fiang. Mi nih an kan ti an kan fialmi kan i nautat ko kan i nautat sual si ahcun kan i phorhlaw ti a fiang. Nautatnak lungput kan ngeih pohpoh hi kan rak i phorhlawt bia tu rak si. Minung tampi hi nai phorhlaw phorhlaw lo ti hin kai phorhlaw kan ti cu ka zum lem lo. Atu hi thawngṭha ngaimi vialte hi nan i phorhlaw maw in ti hna ning law kan i phorhlaw lo kan ti dih ko la. Sihmanhsehlaw nautatnak na ngei maw? Thil hmete tuah duhnak lungput na ngei maw? Mi nih an tuah duh lomi khi kan tuah duh hnga maw? Mi nih an ṭhut duh lonak hmun ah kan ṭhu duh hnga maw? Mi an kal duh lonak hmun ah kan kal duh hnga maw? Mi nih an tuar duh lomi kan tuar duh hnga maw? Cucu kan duh lo sual a si ahcun kan i phorhlawtmi si ko. Cucu kan duh lo sual a si ahcun. Mi soisel kan duh lo sual si kan i phorhlawtmi si ko. Phorhlawtnak. Pathian ral a kan cantertu cu phorhlawtnak a si i cu phorhlawtnak cu lenglei in a ra lengmangmi. Nihin ah zoh hmanh u. Nihin Laimi kan i phorhlawt khawh ning. Bawipa nih ramdang ah a van kan chiah tikah ramdang kan phak cangka in ramdang kan phan timi lungput ngei in kan i phorhlaw colh i nawlngeih kan thlau colh. Bawipa nih thluachuah a van kan hrawmh caah hi US thluachuahpi, Norway thluachuahpi, ramdang thluachuah vialte, Austria siseh kan umnak cio thluachuah a van kan hrawmh tikah phaisa kan van ngei deuh dih i nawlngeihnak kan thlau deuhdeuh. Pakhat le pakhat zei kan rel lo deuhdeuh. Pakhat le pakhat upatnak kan thlau, pakhat le pakhat ṭihzahnak kan thlau, toidornak nun kan thlau thluahmah. Nawl kan ngai lo chin lengmang nikhat hnu nikhat in. Hruaitu zong kan ṭihzah hna lo. Bawipa nih kan cung a chiahmi minung zong kan upat ti hna lo. Phaisa kan ngeih deuh cangka in mi cung kai kan duh thluahmah. Zohhmanh u, kan i phorhlawtnak cu phaisa kan ngei deuhdeuh tikah thlacam zong kan tlolh deuhdeuh. Fimthiamnak kan ngei deuhdeuh tikah chimh kan i fahsak chin lengmang. Ni na tuak hmanh u. Vawlei thluachuah a co deuhdeuh mi paohpaoh hi a kengkawi kho lomi cu an i phorhlawt chin lengmang ko la. A kengkawi kho lomi cu. Cucaah cun nihin ah thluachuah hi a kengkawi kho lomi caah thihnak bak a si. Thluachuah hi a kengkawi kho lomi caah thihnak bak a si. Nihin Laimi zong Bawipa nih thluachuah zeimawzat lenglei thluachuah a van kan hrawm tikah hin thlung chung le thluachuah kan co kho ti ṭung lo le lenglei thluachuah lawng a co ṭung i chunglei thluachuah a co kho lomi cu an thluachuah nih khan thihnak a kalpi cuahmah hna. Thihnak a kalpi thluahmah hna. Cucaah cun nihin ni ah hin Bawipa ah nai lawmhnak hi lenglei thluachuah ah ma um, chunglei thluachuah ah kha chunglei thluachuah kan van ti tikah hin ka chim cang kha. Chunglei thluachuah a tingco taktakmi cu dawtnak tling taktak a ngeimi Jesuh Khrih sin rami dawtnak nangmah le keimah dawtnak phun ka chimmi si lo tu zing hi. Nangmah le keimah dawtnak ri a ngeimi, a kan daw vemi lawng dawtnak phun ka chim duhmi si lo. A kan thangṭhatmi lawng dawt phun ka chim duhmi si lo. Duh a nungmi lawng va dawt ka chim na si lo. Dawt ai hlawhmi lawng va dawt ti ka chim na si lo. Kha vialte kha cu minung le dawtnak si mi vialte nih an ngeih khawhmi si. Khakha cu Bawipa serami thluachuahnak tling ka hmu ti ding si rih lo. Nangmah nih dawtmi na ngeih dawt lomi na ngeih sual si ah khan cun cucu dawtnak tling a si lo. Jesuh sin a rami dawtnak cu ri a ngei lo khatlei kan chim si ahcun dawt khawh lomi a ngei lo tinak. Duhdannak a ngei lo tinak. Ni minung tampi kan dawtnak cu duhdannak a ngei. Dawt hleimi kan ngei. Dawt lo hleimi kan ngei. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah Jesuh Khrih cu mi vialte kha a kan dawt tik khat tein a kan dawt. A kan dawt ciocio ko nain kan cohlan ning tu cu ai khat lai lo, cohlan ning tu cu. Sihmanhsehlaw amah thinlung ahcun a kan dawtnak aa khat bak. Cucaah cun Jesuh nih a ka dawt ka ti tikah hin aw misual pa zong kha a dawt ve ko ti kha kan hngalh chih si ahcun kan chungah Pathian dawtnak taktak a um tinak si. Khalle ka chim si ahcun kan chungah Pathian dawtnak taktak um si ahcun aw keimah nu keimah pa a ka dawt bantukin midang zong hi keimah tluk tein a dawt ve hna ti na cohlan khawh si ahcun na chungah Pathian dawtnak tling a um. Lai. Keimah bantuk tein misual nu zong misual pa zong a dawt ve hna timi lungput na ngeih si ahcun na chungah Pathian dawtnak taktak a um. Cu Pathian dawtnak taktak a ummi nih cun aho paoh Adam fale nih dawt khawh lomi an ngeihmi ah khan nang cu dawt khawh lomi na ngei ti lai lo. Cu dawt khawh lomi na ngeih ti lomi cu nangmah sin a rami dawtnak a si lo kha a langhter. Bawipa sin a rami dawtnak a si kha a langhter. Cucu dawtnak cu na chung a rianṭuan si ahcun cucu Jesuh lawng nih an pek khawhmi thluachuah na comi a si. Chunglei thluachuah, chunglei thluachuah. Mi zapi nih heh kawl khawhmi si fawn lo kha kha. He tiah va cawn khawhmi thil si fawn lo. Bawipa nih a zaangfahmi lawng a kan pekmi a si. Bawipa nih a zaangfahmi lawng a kan pekmi a si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin cu chunglei thluachuah tu cu Bawipa nih chap chin lengmang kha a kan duhmi si. Chap chin lengmang kha. Cucaah cun nihin ni ah hin chunglei thluachuah a ngeitu na sinak tu ah khan mi lunglawm siseh Bawipa nih ti an duh. Kan lai. Lenglei thluachuah a ngeimi sinak ah mi lunglawm sinak tak um lo. Lunglawmnak taktak cu chunglei thluachuah um caah cu chunglei thluachuah cu nifatin te a zuan hnawhmi kan si kha a herhmi cu si. Cucaah cun nifatin te Baibal ca kan rel tikah zei thluachuah dah nai ruahchan? Nifatin te thla na cam tikah zei thluachuah dah Bawipa nih ka pe seh ti kha nai ruahchan? Kan i ruahchanmi kha a biapi tuk. Bawipa kan fuh tikah hin kan i ruahchanmi kha a biapi taktak. Nihin ni ah thla kan cam tawn zong ah hin Bawipa nih a kan leh lengmang ko nain kan i ruahchan ning a dik lomi ruangah Bawipa lehnak kan hngal kho lo. Kha. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh ko nain kan ruahchannak a dik lomi ruangah Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh ko timi kha kan hngal kho tawn lo. Cucaah Jesuh cu vawlei cung i a ṭhutdirnak ah a tonmi paoh ah khan a lung ai lawm. Zeiruang ah ti si ahcun ai ruahchannak a dik. Ai ruahchannak a dik. Ai ruahchannak a dik timi cu a thinlung kha a pa sinah a bunh zungzal. A thinlung kha a pa sin a bunh. Cucaah cun hika a chim cang kha. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha a ti cu. Nan lung chung i seh chih hna u ti cu. I seh chih u, i seh chih u. Lahol kan chim si ahcun ai hruhpi kan timi khi. Ai hruhpi kan timi hi lawngte, hi lawngte, hi lawngte. Ah, tahchunhnak ka chim si ahcun thawngṭha kan chim paoh ah Jesuh nun, Jesuh nun, Jesuh nun tiah ka chim zungzal kei cu. Thawngṭha ka chim poah Jesuh nun ka teh zungzal ko la zeitik poah ah. Khakha mi cheu caah cun ah Jesuh na ai hruhpi. Ah zeidang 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 chim awk hngal lo ma Jesuh na ai hruhpi. Oh kha bantuk kha ka chim i seh chih timi kha ka chimnak si. I seh chih timi cu kan thinlung ah khan tlaih kanmah nih fek tein tlaih khah bak lo. Hika zawn hin i seh chih ah kan tim cu kanmah kan thil cu tu hi i seh chiu. Nan thinlung ah khan zeidang vialte nakin zeidang vialte nakin Bawipa duhnak, Bawipa duhnak, Bawipa duhnak, keimah duhnak, keimah duhnak ti cun Bawipa duhnak, Bawipa duhnak timi khi i seh chih u. Cunglei tu khi nan thinlung i seh chih cunglei thil tu kha. Ka dawtmi ko hna nifatin te hi keimah duhning siseh, keimah duhning siseh. Cucaah cun vawlei mi paohpaoh thinlung cu Adam fale paohpaoh thinlung cu keimah duhning thil kal seh, keimah duhning thil kal seh, keimah duhning thil kal seh ti lawng te kha si ko. Cucun keimah duhning in thil kal seh a timi thinlung paohpaoh ah daihnak um kho lo. Dik mana. Kan nal lai. Chim duhmi cu keimah duhning siseh timi cu Bawipa thluachuah pe kho lo tinak. Keimah duhning in thil a kal awk si a timi paohpaoh nih hin vawlei cung harnak an chuahpi. Vawlei cung buainak an chuahpi. Sihmanhsehlaw Bawipa duhning si ko seh a ti kho zalmi cu Jesuh thinlung kha a si. Bawipa duhning si ko seh a timi paohpaoh cu Jesuh thinlung a si. Cucan na thinlung nih hin Bawipa duhning si ko seh a ti maw? Siloah keimah duhning si seh a ti zungzal. Keimah duhning si seh a ti paohpaoh ah ngaihchiatnak a ra peng thinlung ah hin. Bawipa duhning si ko seh a ti paoh hin lawmhnak a ra zungzal. Khat ka chim si ahcun keimah duhning si seh a timi thinlung cu Thiang Thlarau nih a hruai kho lo. Bawipa duhning siseh a timi thinlung lawnglawng Thiang Thlarau nih a hruai khawh. Thiang Thlarau nih a hruai khawhmi lawnglawng a lawmnak a um. Thiang Thlarau nih a hruai tik lawng a kan hruai tik lawngah daihnak a um. Dawtmi ko nau hna. Cucaah cu ka langhter cu Bawipa nih a kan duhpiakmi thluachuah maw kan i thim asiloah kanmah nih kan kawl khawhmi Bawipa lawng nih kan pek khomi thluachuah maw kan thinlung kan chiah Bawipa lawng nih kan pek khomi thluachuah maw kan thinlung kan chiah kanmah nih kan hmuh khawhmi thluachuah dah kan thinlung kan chiah. Cucaah cun nihin ah Pathian fa ai timi hna tampi zong hi Pathian fa ai timi hna tampi zong hi caan tampi ahcun kan thinlung kha hi vawlei mi hna nih an kawl cuahmahmi hi vawlei cu mi hna nih an dawi cuahmahmi ah khan kan thinlung kan chiah sual caah Bawipa nawl ngaih kan thlau lengmang. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih na thlau lonak ding caah nai ralrin dingmi kai ralring dingmi cu a rawk cuahmahmi thluachuah co na duh sual a si ahcun a rawk cuahmahmi lengle cu sui le ngun chaw le va na thinlung nih a zuan hnawh sual si ahcun Bawipa nawl ngai na thlau bak la timi ka langhter ka duh. Mi vialte Bawipa nawl kan thlaunak cu a rawk cuahmah thluachuah a si cu. Cucaah cun Pathian nih hin thluachuah a hmutu nakin a kengkawi kotu si hi a ka duhpiak deuh timi kha na pem a si ahcun a ra dingmi thluachuah a si loin a um ciami thluachuah tu kha na rel lai. A biapi tuk. A ra dingmi thluachuah ah kan ruahchannak kha a si bal lo ti hmanh ah Pathian fale cu a um ciami thluachuah tu kha a rel khomi na si a hau. A um thluachuah a um ciami thluachuah tu khan ai lawm khomi na si a hau. Cucu thluachuah a kengkawi khomi. Cucaah cun nihin ni na dirhmun cio te ah khan Bawipa in ai lawm maw timi te kha van langhter ta ka duh. Thluachuah a kengkawi khomi na si si ahcun atu i na dirhmun te ah khan nai lawm kho lai. Atu i na dirhmun te ah khan na dirhmun ka ti tik nan dirhmun a khat cio ah lo kan dirhmun a khat cio ah lo kanmah kan dirhmun cio te ah khan thluachuahnak um khat lei ka chim si ahcun atu ah harnak tampi nan na tong men ko lai khat lei ka chim si ahcun a zaw zong na zaw na zaw men ko lai fahnak tampi zong na ngei men ko lai sihmanhsehlaw Kha zawn te ah khan Bawipa thluachuah a um ṭhiamṭhiam. Bawipa thluachuah um ṭhiamṭhiam. Khakha na hmuh khawh cun pi tuk. Na hmuh khawh cun pi tuk. Nihin ah a zaw a fakmi khi minung tampi nih vanchia kan rel hna cu. Ka dawtmi ko nau hna a taktak ti ahcun chunglei thluachuah paohpaoh cu harnak an ra. Chunglei thluachuah paohpaoh cu harnak an ra. Cucaah cun harnak ton na duh lo si ahcun chunglei thluachuah ka duh lo ti ai khat. Cucaah cun chunglei thluachuah hmuh na duh ahcun harnak ka ton hrimhrim lai timi kha na pemh hrimhrim a hau. Hitin ka chim tuah lai mu. Harnak na van ton paoh hin e Bawipa nih chunglei thluachuah pe a ka duh timi kha na pemh colh a hau. Ha. Cucu nai ruahchan ning, nai ruahchan ning. Harnak na van ton poah hin chunglei te chuah Bawipa na ka pek duh ti hi pemh law na thin hang hnga maw? Hang hlah. Na ngaihchia hnga maw? Ngaihchia nai sai hlah. Ngaihchia nai sai hlah. Kannih cu harnak kan ton tikah dawkaw kan rawk lai ti kan ruah cu. Cucu vawlei mi hna lungput a si. Pathian fale paohpaoh cu harnak nih thluachuah a kan phurh. Vawlei fale paohpaoh cu harnak nih rawhnak a phurh hna. Cucu khoika dah um? Thinlung ah um, thinlung ah. Ka chim cang kha ruahchannak kha si, ruahchannak kha. Cucaah cun Jesuh cu Jesuh hi zohhmanh u law vawlei cung a nun chungah hin thangṭhatnak a ton a tong lo Jesuh nih bal in. Keimah nih voikhat te ka hmuh khawhmi cu Palm Sunday a ti. Jerusalem a luh lai i Jesuh an rak donmi te lawng kha dah ka sunparnak a hmuh rua ka ti Jesuh nih hin mu. Vawlei ah hin keimah nih ka hmuh khawh tawk ka chimmi si. Keimah nih ka hmuh khawh tawk. Cu lo paohpaoh cu harnak lawng te nen ko. Harnak lawng te nen ko. Sihmanhsehlaw cu harnak chungah cun pakhat hnu pakhat bak in thluachuah co ko chunglei in. Chunglei in. Kha tuak manu. A si ni ahcun Ngaihthiamnak, ngaihthiamnak taktak thluachuah hi co va duh law ngaihthiamnak taktak. Ngaihthiamnak thluachuah a sang tuk cu. Ngaihthiamnak thluachuah a sang tuk cu mu. Cu thluachuahnak taktak cu co va duh law cu na conak ding caah cun ngaihthiam dingmi minung kha Bawipa nih an pek thluahmah cang lai cu mu. Cucu thil harsa si cu. Thil nuam si lo cu. Ngaihthiam dingmi minung kha Bawipa nih an pek thluahmah tikah he an an soisel lai, he an an thangchiat lai, he ti a phunphun in harnak an pek ko la. Cu bantuk minung cu van ngaithiam thluahmah hna law kha zeitluk in dah thluachuah na rum hnga. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin na thluachuah hi khoika dah na rel? Nihin na comi thluachuah hi zei bantuk thluachuah na co? Pathian fa nai ti ṭung kai ti ṭung ahcun kan thluachuah hi vawlei mi hna thluachuah he na kan tahchunh sual maw? Nihin Pathian fale hna kan palh tuknak cu inn ṭha ṭha a ngeimi kan hngar hna cu ah khi bantuk inn bak ngeih ka duh ve ah khi bantuk motor bak ngeih ka duh ve Zia Pathian fa ka si ve ṭung zia khi khi cu ka ngeih khawh ve hnga lo zia vawlei mi nan ngeih khawh ve ṭung zia ka ngeih khawh ve hnga lo ka dawt mi ka lu ka u le ka nau hna Vawlei mi nih an kawl cuahmah mi na duh ve ko i vawlei nih an duh a duh vawlei mi nih an duh cuahmah na duh ve ko i vawlei mi nih an kawl cuahmah na kawl ve ko ne si ahcun zei cu dah Pathian fa na sinak cu hmual a ngeih ne. Cucaah Pathian fa ka si ka ti tikah hin nifatin te Pathian fa ka si tikah hin vawlei mi he zeidah kai dannak um? Vawlei mi hna nih an tumtahmi le vawlei mi hna nih an i ruahchanmi nai ruahchan ve ko ahcun nai ruahchanmi cu Pathian fale hna Jesuh nih a kan duhpiakmi ruahchannak si hnga maw? Pathian fa nai ti cuahmah lio i mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih ka lawm hna seh ti nai ruahchan sual si ahcun cucu Jesuh thinlung a si hnga maw? Jesuh nih zeitik hmanh ah vawlei in ruahchannak a ngei lo. Ai ruahchannak vialte kha a pa a chiah dih cikcek. Ka dawtmi kule ka nau hna. Cucaah cun dawkaw keimah he nan i pehtlaih tikah hin Vawlei nih an huat hna lai. Vawlei nih an dawt hna lai ti bak lo. Vawlei nih an huat hna lai. Vawlei no lai. Vawlei nih an huat hna lai. Cucaah vawlei nih an huat rih lo a si ahcun Pathian fa na si taktak maw? Nangmah lei kap i Pathian fa nai tinak maw si? Bawipa nih ka fa an tinak na co. Ka dawtmi unau hna Pathian fa ka si kan timi hi Pathian nih ka fa a kan tinak kan conak si khat le kan chim si ahcun a nun a kan hrawmh nak kha kan chim duhmi si cu. Pathian fa ka si ti a sullam cu Jesuh nih a nun a ka hrawmh tinak si cu. Jesuh nih a kan nun a kan hrawmh tinak si. Cucaah Jesuh nih a nun a kan hrawmhmi cu chunglei nun kha a kan hrawmh. Chunglei nun kha khat le ka chim cun chunglei thluachuah kha a kan hrawmh. Jesuh Khrih nih lenglei thluachuah a kan hrawmh lo. Ka dawtmi ko nau na Jesuh Khrih kha vawlei cung a tlon lio la khan inn ṭha ṭha a ngei lo. Phaisa tampi a ngei lo. Fim vawlei vawlei nih a pek khawhmi fimthiamnak tampi a ngei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kha a rum taktak. Ka dawtmi ko nau hna, Jesuh a rum maw ti bia na hal hna ning law zeitin ka leh nan ka leh hnga? Jesuh kha thluachuah a co maw in ti hna ning law zeitin nan ka leh hnga? Jesuh nih a comi thluachuahnak kha van zoh hmanh. Nihin vawlei nih a kawl cuahmahmi thluachuahnak a si lo. Vawlei nih biapi ah a chiah i vawlei nih thi tiang in a duhmi thluachuahnak kha Jesuh nih a co lo. Tuak hmanh u. Jesuh nih zei bantuk vawlei fimthiamnak hmanh a co lo. Asiah nan ruat bal maw? Zeiruang tla Jesuh hi sian a kai hnga lo. Sian a kai hnga lo ka ti tikah sianginn kai kha Pathian duhnak aa ralchanh ti ka chimnak si lo. Jesuh nih a comi thluachuahnak kan peknak ding ca ka chim duhmi si. Kha lio ah siang rak um cu ka dawtmi ka nau hna. Siang ṭha rak um cu. Moses man dawh vawlei cung fimthiamnak vialte cawn dih cu cawn dih cu. Jesuh chan lio an tam tuk cu. Ka chim duhmi cu nihin ni ah hin na thinlung in ai seh chihmi kha lenglei thluachuah khi ma ai seh chih chunglei thluachuah ai seh chih. Zeitluk in dah dawtnak ka ngeih lai? Zeitluk in dah ngaihthiamnak ka ngeih lai? Zeitluk in dah toidornak ka ngeih lai timi thluachuah kha na zuan hnawh maw nihin ni ah hin? Zei bantuk thluachuah co khi dah na duh i zei bantuk thluachuah taktak khi dah Bawipa nih pek an duh timi hi zoh hmanh u. Jesuh nih Samaria nu he bia na ruah lio ah a timi cu zeidah si ti si ahcun minu Bawipa nih pek an duh taktak mi hi fiang law a ti cu. Zeitluk in dah mi lunglawm na va si hnga? Bawipa na pek an duh taktak mi fiang law zeitluk in dah mi lunglawm na si hnga? Tuzing ah hin ka dawtmi ko nau hna Pathian fa kan si kan ti tikah hin zei bantuk thluachuah khi dah Bawipa nih hrawmh a kan duhmi si ti hi nai fiang maw? Nai fiang taktak maw? Bawipa nih pek an duhmi hi vawlei mi hna nih an co cuahmahmi thluachuahnak phun khi a si naisai lo. A si naisai lo. Hika zawn ti hin Abraham nun ka thinlung hong rak ra i cuka zawn te cu ka van langhter ta la. Abraham le Lot kha vawlei thluachuah an co tuk caah an ṭhen cu. Abraham Lot nih a zulh cuahmahmi kha vawlei thluachuah a kawl caah a si cu. Abraham nih ai tinhmi cu vawlei thluachuah kawl kha si bak lo. Chunglei thluachuah co kha Abraham nih ai tinhmi si. Pathian zong nih a timhpiakmi a si caah hika hmun in chuak law keimah nih kan hmuhsak laimi hmun ah khin keimah nawlngeih kan cawnpiak lai. Keimah nawlngeih kan cawnpiak lai ti cu chunglei thluachuah kan hrawm lai. Chunglei thluachuah ka chim lengmang ko cang kha nawlngaih cu chunglei thinlung put a si ka ti bantukin nawlngaih cu chunglei thluachuah taktak a si. Cucaah Abraham kha amah nawlngaih a cawnpiak, a cawnpiak, harnak chung thluahmah a cawnpiak, harnak chung thluahmah khan thluachuah a coter thluahmah. Nawlngaih nun kha cawnpiak thluahmah ko, nawlngaih nun kha harnak paoh. Cucaah cun harnak paohpaoh hi nawlngaih nun a kan cawnpiak nak lawng si Bawipa nih hin. Nawlngaih nun harnak a tong lomi nawl an ngai kho bak lo. Harnak a tong lomi nawl an ngai kho bak lo. Cucaah cun Bawipa, na nawl ngaih ka duh na ti ahcun Bawipa, harnak rak ka tonter ti hai khat. Tampi ahcun minung tampi cu harnak tong lo nawl ngaih kan duh suk lo maw? Abraham cuka cu ka van langhter ta la. Zohhmanh chunglei in nawlngeih a pemh cangmi hna cu Abraham kha lenglei thluachuah kha chap a si cu chap lenglei thluachuah kha van chap ciammam i Lot zong cu ai ruah ching ding ai ruahchan ding bantuk tein Abraham thawng in thluachuah a co ve taktak lenglei thluachuah cu. Chunglei thluachuah cu ka dawtmi kunah hna co khawh a co khawh hrawm khawh si lo cu. Lenglei thluachuah cu hrawm khawh si cu. Hika cun cucaah cun dawkaw Abraham lungput cu a phan kho lo cu Lot nih kha cuka van langhter ka duhmi te cu. Mah kha tikah Lenglei thluachuah an van hmuh thluahmah tikah khan an i ṭhen bak ko. Ṭhen a hau cang. Zeiruangah an tuukhal pawl hna karlak ah siknak a chuak cang. Kha cu van um ko rih seh ka chim takmi ka van kal colh la. An van i ṭhen. An van i ṭhen ah khan Abraham kha lenglei thluachuah tampi a hmu ve ko nain chunglei thluachuah a tingco hmasami a si caah thluachuah a kengkawi khomi pa a si caah zan khat cu zanlei sang ah khan khual a rak rami kha an um i cu ahcun Abraham cu a khup aa bil i ka bawi le hna ka sin hin rak tlung ve u law ka bawi le hna ka sin hin rak tlung ve u law a ti. Chim duhmi cu kha bantuk khualtlung mileng kha a rumnak nih khan zei rel lo in umter lo. Khualtlawng pawl kha mi chokvai kha ka ti la mu. Mi chokvai kha a thinlung in zei rel lo in a um lo. Abraham kha. Amak tak cu ka bawi le hna ti cu Abraham nih khan ka bawi le hna ti cu amak khawh ning cu chung le chuah a comi Abraham Khoika dah chuah chunglei chuah cu nawlngaihnak in. Khoika dah nawlngaih harnak chungah. Harnak chungah. Khoika dah nawlngaih cawn harnak chungah. Cucaah cun nawlngaih nun kan cawnnak cu harnak a si timi zong kan pemh hau i cucun harnak kan tawn poah Bawipa nih a nawlngaih a kan cawnpiak timi kha pemh colh a hau. Harnak paohpaoh cu chunglei thluachuah phurtu a si ka ti cang kha. Chunglei thluachuah phurtu a si. Ya, harnak kan ton kan lung a fim cio hi. Harnak a ton hlan ah hohmanh kan lung fim lo cu. Mi, mi nih harnak an tuar ciomi kha kan tuar tik lawngah ka lung a fim kha. Tutan zong a tahchunhnak mu. Atu kan thawk hlan deuh zongah khan tlawmpal ka van chim pah kha. Tutan ah atu ka fale dang pawl hi khual ka tlawn tuk caah khan ka tawlchang manh hna lo. Ka dawt lawng nih khan tawlchan peng hna tawlchan peng hna caah khan ngakchia zoh khin a har kha ka pemh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw tutan cu Bawipa nih inn ah a van kumter lengmang tikah Ka fapa te khi keimah nih kai ipi ka fapa hniang te kha keimah nun cawnnak ding ca si lai cu amak khawh ning cu thil kan tonmi thil vialte hi hnuk a ding bak lo a chuah ka in a dang vialte hnuk an ding dih hnuk an din dih caah khan hnuk a dingmi cu keimah na zohkhenh awk hna lo cu aw hnuk ka neih ve lo tikah khan kha tik atu ka fapa hniang te cu a chuak ah khan a cumpi le A cumpi a chuak ah bak an cumpi. Khat lei kam ah cu amah lei kap cun zaangfak zong a si ve sihmanhsehlaw keimah nun cawnnak ding caah a si ve cang cu. Ka hei chim cu a cumpi tik a hnuk a ding kho ti lo. Pathian zaangfahnak ka dawt kha a hnuk a ṭhat tuk tikah khan a hnuk kha ai kap tuk le a celh lo. A van dawp tikah khan. Cu ruangah cun formula kan din. Formula cu a kua pakhat lawng si caah khan A rawk a hngal lo, nu nih nan hngalh lai cu. Nu hnuk a par ah khin a kua tampi rua ti. A kua tampi dawh a si keimah ka ruah ning ah. Kha tikah ka dawt hnu ka ṭhat tuk tikah khan ka fapa nih van dawp tikah khan a kua tam tuk a chuah tikah khan a hnar a ping ṭung le ai hak lengmang. A dawp kho lo. Sihmanhsehlaw atu i formula cu hnuk par te an tuahmi kan pek tikah a kua pakhat te lawng si. A kua pakhat te dawp tikah khan ṭha te dawp khawh. Ka hei langhter duhmi cu mah ta khan Bawipa nih a kan tuahpiak. Keimah nun cawn ding caah. Cucaah cun hnuk a din khawh lo caah khan formula kha a ngakchiat tein pek a si. Ka fale dang vialte hnuk a ṭhangmi lawngte. Atu kha pa te cu formula an pek cang caah khan keimah zong kha ka van zohkhenh khawh ve cang. Cucaah zan ah ka van ipi. Zan ah ka van ipi i a hnukhal pu ah thawh lengmang a hau. A hnukhal pu ah. Kan formula ka tuah piak he ti a hnuk ka din lengmang. Tikah zan mitku cim lo ka van tuar thluahmah cang. Kha ti khan nun ka van cawng thluahmah ti ka nun ka van cawnmi cu aw ka dawt nih a fale a zohkhenhnak a tuarnak ka van hmuh khawh thluahmah. Ka van hmuh khawh thluahmah. Kha tikah zeidah hong chuak ti si ahcun ka dawt kha zeitin zeitluk dah dawtnak a ngeih timi ka van pemh thluahmah. Aw dawtnak harnak pe rak lang hi. Dawtnak hi harnak pe rak lang hi. Harnak ah pe dawtnak rak cawn si hi. Dawtnak hi kan duh lo ning thil a kal tikah pe dawtnak rak ngeih hau hi. Duh ning thil a kalmi dawtnak cu fawi tuk cu. Kan lung a kan tongmi dawt cu a fawi tuk. Kan lung a kan tong lomi dawt cu fawi ti lo. Dawtmi ko nau hna. Kan lung a kan tong lomi dawt cu a har tak. Nihin ni ah hin na fanu na fapa na lung an ton lo tikah na daw kho tak maw? Kan duh ning in bia an chim lo tikah kan duh ning an ṭhut lo tikah kan daw kho tak hna maw? Kha kan kan ngai dawtnak taktak a um ahcun ngaihthiam khawh lomi um cu dawtnak ngaihthiam khawh kan ti lengmang cu dawtnak tak um ca si cu dawtnak tak cu ngaihthiam khawhnak tak kha hrin fawn. Cucaah ka langhter duhmi cu kha tikah khan harnak chung kei zong kha harnak temtuarnak chung in nun ka van cawn thluahmah. Cucaah khatlei ka chim si ahcun lenglei ka pum cu a ba nain chunglei ka lungput kha a ka remh thluahmah ko Bawipa nih. Chunglei ka lungput kha. Nupi le hna nan tuarnak kha ka van pemh thluahmah. Aw nupi le hna nih lungsaunak fale cung nan ngeihmi ka van pemh thluahmah. Zeitluk thla mit kuh cim lo si a vang mu. Si a vang cuahmah lio zongah lungsau thinfual tein ngakchia hnu nan din thluahmah mi ka van pemh thluahmah. A si tan aw mit kuh cim lio lio ahcun fale hnan ṭapa cun bengh chih fawi te cu. Na ṭah bek ti van bengh chih kha a fawi te tak khuaruahhar si. Ka thinlung in ka bek caan tampi cu ka fapa ka thinlung nih cun a bek pah lengmang tawn. Ve hnuk ka tuah karlak ah ai lengmang cu ka sifak tawn cu. Khat lei ka chim si cun aw hnuk ka tuah na hmu lo maw atu cu pei na ṭhang ko cu cu hnuk tuah cu na ngan khawh lo ti mu. He ti van si ka fawi ti cu zei van kal lo mi ngakchia ka mu. Ka dawtmi ko nau na nun pem timi rak fawi lo a rak fawi lo takmi si thil hi. Ton lo hin cu pem a rak har kho tuk. A theory pem hi cu sumhmual a ngei lo tak. A theory kha cu ca ka rel le timi kha cu lih lawng te si. Cun a chia caan in cun mu pa pawl he nau kan pawi ta hau ko zeiti phun dek ka thei ve hlah mu sina cun nau na zarh khat hrawng pawi ta hin cun kan nupi le dawt he kan pem cikcek ko la. A to ke zong ka pem chial lengmang ko cang cu he. Ka fapa ka van ihpi zan ah a van hngilh kho lo ka kut ka tuk ka vei ah ka liang te ah ka van tlinh i a hngilh hmanh kai hngilh ngam lo. Fak tung kan hol ti ka phang kai hngilh kar hna ah khan ka kut hna cung ka chia le rei thei ti ka phang. An net nak ka net la ti ka phang. Ka ren tuk nak khan ka thinlung phan hngilh kho lo in ka um. Zeidah ka chim duhmi si? Kha tikah zeidah si? Oh, lungsau a herh zia. Dawt, dawtnak taktak timi hi khoika zawn dah? Jesuh dawtnak hi khoika dah lang? Jesuh ngaihthiamnak timi hi khoika dah lang? Khoika dah kan hman lai? Cucaah cun nihin ah hi ka ngeihmi dawtnak hi Jesuh sin rami si maw? Ka ngeihmi ngaihthiamnak hi Jesuh sin rami ngaihthiamnak si maw? Ka ngeihmi toidornak hi Jesuh rami si maw? Ka ngeihmi lungsaunak hi Jesuh sin rami si maw? Zeitiang dah ka lung a sau? A dongh tiang ka lungsau maw ka dawtmi ku le ka nau hna Jesuh sin a rami paohpaoh cu a dongh tiang kal lengmang. Ka van ta la mu. Jesuh sin a rami cu a dongh tiang kal kho. Minung hi kan i thawknak cu ai lo dih ko cu. A lo i thawknak cu a lo dih hram thawk ahcun a donghnak lengmang nih a phi a chuahmi siseh. A donghnak lengmang nih a lairel. Cikhat cu kan ṭha kho ti ko cu minung hi. Tuak manu nan hngalh ko la khi Khrihfabu nih nan pum tikah khin zarhpi ni chun te khi nan ṭha dih ko lo maw? Suimilam pahnih chung nan ṭha kho dih la ho paoh khi. Suimilam pahnih chung te mir cu foi tuk. Suimilam pahnih chung te ka dawt tuk ti cu foi tuk, kan dawt tuk ti cu. Suimilam pahnih chung te ngaihthiam cu foi tuk. Sihmanhsehlaw nifatin te kan nupi le ngaihthiam, nifatin te kan va le ngaihthiam, nifatin te kan fa le ngaihthiam ti cu a fawi ti lo. Mah kha zawn kha lang cang. Nu pawl nih nan van pep ngai ko lai si bia ka chim tikah hin. Fa nan a ngeimi nan si tikah khan te nan fale zan i an ṭah tikah khan nan sivang maw? Hi fa le fa lo hi na ti caan tam tampi ko lo maw? Ihkhun hna i tek a fawi te ko lo maw? Ah, nan si pa la ti ka zumh pah ko. Jesuh dawtnak ngei lo cun a fawi lo kha thil ka mu. Ave nan ton cangmi kha ka van ton mi si ko caah khan mu. Ke amah belte keimah bantuk cun si lem lo. Si cu kei cu ka thin tawi ngai tawn cu ka fa cung ah hin. Ka hmurka ngai in ka chim lo nain ka thin lo tein thin an caan tampi cu. Khua hi tuk ka van ruat tawn. Eh! Ka van ti hin sian lo cu cu ngakchia zei hngal lo cung ah cun cu ka thin han ne mi cu a ṭahmi cu bia pe chimmi si cu. Ah, chim na mi cu ngakchia kha na ṭah bek Ti lei kap lawng kan hmuh sin thin han foi ti cu mu. A ka chawnh timi lei kam kan chim si ah khan cun thin han kai ning ngai cu. Ngakchia holh thiam lomi an ṭahmi ca kan chawnhmi si cu. An kan chawnhmi thin han ni salo cu mu. Zeidah ka chim kha kan hnu zarh ah thil hi kan tonmi nakin kan cohlan ning a biapi deuh. Ti ka chim peng cang kha. Cohlannak in cohlannak a biapi deuh. Thil hi kan tonmi nakin kan cohlan ning a biapi deuh cu ka dawtmi ko hna kan cohlan ning kha mu. Cucaah cun dawkaw Thiang Thlarau nih kan hruai tikah cun thil kan cohlan ning kha vawlei mi hna nih thil an cohlan ning si loin Bawipa khuakhannak chungah a ṭhu dirmi kan sinak chungin thil kan cohlan hau cu. Pathian khuakhannak chungah a ṭhu dirmi sinak in lungput in thil a cohlang thiammi si a biapi tuk. Cucaah cun thluachuahnak a phur khotu timi zong mah kha si. Thluachuahnak a phur khotu si cu lungput ah a si. Cucaah cun thluachuahnak ah nai phorhlaw sual si ahcun thluachuah na cohlang thiam lo tinak. Nihin ni tiang Bawipa nih thluachuah an cotermi nai phorhlaw sual maw? Mi zeirel lo in um sual maw? Bawipa nih an zaangfahmi ah hin kha ka dawtmi cu ka dawn te cu ka biafang te cu Bawipa nih a ka zaangfah timi kan chim lawng ka zumh. Baibal ca ka rel khawhmi hi Bawipa nih a ka zaangfah. Ni nih ka fimthiammi hi Bawipa nih a ka zaangfah. Nihin ni chawlava ka ngeih Bawipa nih a ka zaangfah. Nihin dawtnak ka ngeihmi hi Bawipa nih a ka zaangfah. Nihin ni ngaihthiamnak ka ngeihmi hi Bawipa nih a ka zaangfah kan ti ko ahcun zeitindah kan i phorhlawt khawh ne? Cucaah Paul nih chimmi cu khamhnak hi a ti. Nanmah dinfelnak thawngin va si sehlaw cu phorhlawt ding nan ngei hnga ee a ti. Sihmanhsehlaw Pathian vel, Pathian laksawng a si caah nannih kannih nih phorhlawt ding kan ngei lo. A ti caah nihin ni ah teh thluachuah a kengkawi khomi cu Bawipa zaangfahnak lawngte a si ko ti kha a hngalmi le Bawipa nih a ka zaangfah ti na na chimmi zaangfahnak kha na nun a si ahcun toidornak na zulh colh la. Ka dawtmi ko na ka dawt rih lai mu. Nihin i kan comi thluachuahnak hi Bawipa nih a ka zaangfahmi a si ti kha kan hmurka i si loin kan thinlung a si si ahcun toidornak nih a zulh colh la. Nawlngaihnak nih a zulh colh lai. Toidornak nih a zulh colh lai. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak a si ti kha na hmurka nih a chim ko nain na thinlung ah nautatnak na ngeih sual si ahcun na innchung na na thinlung ah phorhlawtnak na ngeih sual si ahcun kan hmurka i zaangfahnak kan timi ka lih a si. Na thinlung cu keimah kai zuam caah a si timi te ka para la. Keimah kai zuam caah a si. Keimah nih ka tuah khawh caah a si, keimah ka si caah a si tinak. Keimah ka si caah a si. Cucaah cun Bawipa nih a ka zaangfah na ti cang ka in midang zong Bawipa nih a zaangfah khawh ve ko timi ka pemh colh a hau. Chim duhmi cu keimah a ka zaangfah bantukin khi nu khi pa zong a zaangfah khawh ve ko ti na pemh si ahcun Bawipa zaangfahnak kha na pemh tinak si. Bawipa zaangfahnak kha na pemh tinak si. Aw keimah zong keimah zuam khawhnak si lo Bawipa zaangfahnak si caah nangmah zong nai zuam khawh ve lo zong ah Bawipa zaangfahnak na co ve ko lai. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah thluachuah a phur khotu Abraham cu Pathian hmai ah a dongh tiangin toidor tein khua a sa. Mi vialte kha upat hna i khualtlung mileng hmanh kha a zomhtaih hna lo. He khualtlung a rak i chok sawhmi zong kha a zomhtaih hna. A rum tuk ko nih a zomhtaih hna lo. A rum deuhdeuh ai tangdor deuhdeuh. A rum deuhdeuh ai tangdor deuhdeuh. Zeiruangah? Chunglei thluachuah a comi pa, chunglei thluachuah a kengkawi khomi. Nihin ni ah hin ka dawtmi ko nau hna, thluachuah na kenkawi khawh lo si ahcun na thluachuahnak hi thihnak an phanhpitu a si lai. Thluachuah na kenkawi khawh si ahcun nunnak an phanhpitu a si lai. Nunnak an phanhpitu khatlei ka chim si ahcun midang zong a hrawm kho ve mi. Cucaah nihin hin thluachuah a kengkawi khotu si timi a sullam taktak cu nun a hrawm khotu tinak a si. Nun a hrawm khotu. Cucaah nihin ni ah Jesuh Khrih thawngin na ngeihmi dawtnak hi minung pa zeizat dah na hrawmh cang? Timi in tah khawh a si. Nun na hrawmh khawh a si ahcun thluachuah na kan kawi khawh. Asiah nihin ah vawlei lei zong in Bawipa nih an chapmi thluachuahnak kha mi zei pa zeidah na hrawmh khawh cang. Vei ah Baibal caah mirum nih rum chin an duh a timi kha thluachuah a kengkawi kho lomi si cu. Ngeih chin lengmang duh khi thluachuah kengkawi khawh lo si. Thluachuah a kengkawi kho lomi cu pek le an pem ti lo. Pek le an pem ti lo. Nain thluachuah a kengkawi khomi cu an pek thluahmah cang la. Cucun thluachuah kenkawi khawh cu pek nun a si timi zong kha langhter ka duh. Thluachuah kenkawi khawh cu pek nun a si. Nihin ni ah hin aw zeizah na ngeih ruangah na pek khawhmi si lo cu. Minung tampi cu phaisa tampi ka ngei lai i tampi ka pek khawh lai ti an ruah sual cu. A tuan mu hika zung ah ka te ṭial kunu hi um le ti ka te ṭial kunu nuhmei te si. Nain kanmah chung hi thluachuah a kan hrawm tak. An Khrihfabu i fankawlnak i caw an thah zong ah hin kanmah ca a cawk lengmang. An mah ei bal lo. Kha. Tuak u ṭha tein cucu. Nuhmei nih kanmah zoh timi cu tuak hmanh u. Phaisa ngeimi nih kan zoh lo cu. Cucu ka chim duhmi cu thluachuah a kengkawi khomi sin a si ma khan um cu. Nihin ni ah hin Bawipa nih mirum a hman lai ti nan ruah cu. No. Bawipa nih nuhmei na hman ko cu. Bawipa nih hmanmi si ka thluachuah um cu. Chim duhmi cu nihin ah ka tial ko nu hi a ngeih ruang ah kan hrawmhmi si lo cu. Thluachuah a ken kawi khawh caah kan hrawmhmi si cu. Phaisa tampi a ngeih ruang ah si nai sai lo. A fiang tuk. Nina ka unau phaisa ngeimi um ko. Phaisa tampi a ngeimi um ko. Pakhat kan hrawmh lo. Bawipa na rian hna lo ca si lai cu. Hei chim duhmi cu. Ka langhter duhmi cu nihin ni ah nang te Bawipa nih an fial ve maw? Bawipa nih an kentermi thluachuah ka hrawm an fial maw? A taktak a ngaingai ti ahcun Bawipa nih a kan pekmi thluachuah vialte hi ngeih luaimai ding ah Bawipa nih a kan pe na sai lo. Hrawm thluahmah ding tu ah Bawipa nih a kan pekmi si cu. Hrawm thluahmah ding tu ah Bawipa nih a kan pekmi si. Cucaah cun thluachuah ken kawi khawhnak cu nun hrawmnak a um ti kha langhter ka duh. Thluachuah a kengkawi khomi cu an thluachuah kha an kut an chia lo. Bawipa kut an chia. Bawipa kut an chia. Nihin ah na thluachuah kha zeitindah Bawipa kut na chia? Bawipa kut a chiah timi zei a si hnga ti nan ruah? Hika James chungah timi cu nihin ah Bawipa nih a duhmi biaknak taktak cu hi vawlei cungah thianghlim tein um le thinlung thiang tein um le a ti nuhmei ngakṭah zawmtei loin nuhmei ngakṭah dawt kha si a ti cu. Ha tuak man biaknak taktak a ruahmi cu. Cucaan ka dawtmi ka unau hna, nihin ni ah chunglei rumnak cu hrawmh deuhdeuh tikah a karh deuhdeuhmi. Cucaah cun nihin ah hin rumnak cu leng ah hin um bal lo i chunglei um ti zong kha langhter ka duh i thinlung a rummi si kha a kan duhter i cu thinlung rumnak a si dawtnak in a rummi si a hau Ngaihthiamnak in a rummi si hau. Toidornak in a rummi si hau. Nihin ah dawtnak in na rum si ahcun dawt khawh lomi na ngei. Na dawt khawh thluahmah cang lai tinak. Ngaihthiam na rum si ahcun na ngaihthiam khawh thluahmah lai tinak. Nain nihin ah Laimi cu phaisa in cun kan van rum thluahmah nain dawtnak kan sia fak taktak rua si. Dawtnak kan sia fah ning hi ngaihchia taktak. Nihin ah Pathian fa a simi hna teh nihin ah kan rumnak hi vawlei mi hna bantuk in maw kan rum maw asiloah Jesuh rumnak in dah kan rum? Thlarau rumnak in dah kan rum? Physical blessing timi le spiritual blessing Kan lai physical blessing cu vawlei mi hna an co khawh dih. Cucaah dawkaw nihin Laimi tampi nih cun inn ṭha ngei thluachuah co tuk ee kan ti cu. I dawtnak a ngei lomi pa khi maw thluachuah co na ti? Amah lawng a rum thluahmah mi a ngei luahmah a ngei luahmah ka thluachuah co na ti? Motor ṭha ṭha ai mong i phorhlawtnak a khatmi kha maw thluachuah co na ti? Ya, ka dawtmi ko na na cu mi vialte nan co kho lo lo ma zei. He chunzan rian tuan man na ngei kho ko la. Thlacam lo in chunzan rian tuan man na ngei kho ko la. Cucaah nang teh na sin i Bawipa nih a chiahmi thluachuah he zeitin dah na tah nangmah nih? Na thluachuah hi zei bantuk thluachuah nan co i cu thluachuah cu a kengkoi khomi na si maw? Thluachuah ka hmu tuk ti vial khi maw nai phorhlawtnak a si lai? Na kengkoi kho maw na thluachuahnak kha? Thluachuah a kengkoi kho lomi na phorhlaw. Thluachuah a kengkoi koi khomi an i tongdor. Cucaah cun tangdor nun na ngeih si ahcun thluachuah na kengkoi kho ti a fiang. Nai phorhlaw si ahcun thluachuah na kengkoi kho lo ti a fiang. Cucaah cun ka langhter duhmi cu thluachuah a hmumi sinak in thluachuah a kengkoi khotu si kha Bawipa nih a kan duhpiak ee timi kha langhter ka duhmi si. Thluachuah a hmutu sinak in a kengkoi khotu si hi Jesuh nun cu si. Nihin i na thluachuah na kengkoi khawh sin Bawipa an chap thluahmah ko la, Bawipa an chap thluahmah ko la. Cucaah cun Bawipa nih a kan zoh lengmang mi cu thluachuah chap a kan duh lengmang nain a kengkoi kho maw kengkoi kho lo timi kha a kan ngiat pengmi cu si. Cucaah ka dawtmi ko nau hna, atu suimilam caan tiang na hmuhmi thluachuahnak hi a kengkoi khomi na si maw timi kha na thinlung rak dap tuah. Na thluachuah nih khan phorhlawtnak maw a chuahpi toidornak? Na thluachuah nih khan Bawipa lei an kar hlanpi Bawipa sin dah an zamter. Na thluachuah nih khan Bawipa hawikomhnak chung an luhpi. Asiloah na thluachuahnak nih khan Bawipa hawikomhnak chung an dawh. Na thluachuah kha na pawngkam mi hna caah hmual a ngei maw? Zeitluk in thla na hrawmh khawh hna? Laimi cu thluachuah kan keng kho lo. Bawipa na kan hman deuhdeuh, kan i phorhlaw deuhdeuh. Cucu ka khuaruahhar ngaimi si. Ni na tuak man u. Vawlei mi hna nih thluachuah an hmuh luaimai i an i phorhlawtmi maw na khuaruahhar deuh? Bawipa nih a hman cuahmah mi na phorhlawtmi. Ha. A si ne ah teh Bible ca nih mi pakhat nih phorhlawt a duh ahcun Bawipa nih a tuahmi kha phorhlaw ko seh a timi hi zeitin thlan a cohlan ning si. Cuka zawn ti cu biahal kan duh ta. Bible ca hi kanmah serem ning in lak sual fawi te cu. Bawipa na ka zaangfah i thluachuah ka co tiah mi cung va ai sin ai sai lo. Bawipa thawng si, Bawipa thawng si ti i phorhlawt i mi cung va kai si lo. Ka dawtmi ko hna. Bawipa nih a phor Bawipa nih a tuahmi phorhlaw ko seh timi cu si ti si ahcun amah le amah khi i thla thluahmah seh law Bawipa kha kaiter ko seh Bawipa kha kaiter ko seh nak si cu Bawipa na tuahmi kha phorhlaw ko seh Bawipa lawngte a si caah Bawipa lawngte a si timi cu Bawipa lawng Bawipa dawtnak kha nai phorhlawt a si si ahcun nangmah kha nai ṭhumhmi kha a si. Kanmah kan i ṭhumh thluahmah te kan Bawipa dawtnak kha na phorhlaw timi kha a lang. Cucaah dawtmi u na nau hna, nihin ni ah hin chunglei thluachuah taktak a rawk kholomi thluachuahtu hi i ruah chan hna u sih. Thla kan cam tikah Bawipa na kan pek duh zungzalmi chunglei thluachuah a si caah hin chunglei thluachuahtu hi zuan hnawh ko hna u sih. Cucun chunglei a rummi si hi i thim ko hna u sih. Mi nih fir khawh lomi, hngar khawh lomi thluachuah tu hi zuan hnawh ko hna si cu taktak tu cu Bawipa nih a kan pekmi. Cucaah cu kaw caan tampi ahcun kan i lawmh khawh lonak cu vawlei mi hna bantuk in dawkaw thluachuah kan pemh lo si cu. Lenglei vawlei mi nih an hmuhmi thluachuah ah khin dawkaw kan kawl ve sual caah kan i lawmh khawh lo cu. Hngarnak kan ngei sual hna cu ka dawtmi ko hna nan hngar hna maw? Vawlei thluachuah a hmumi nan hngar hna chunglei thluachuah a hmu le nan hngar hna kha. Cucu nanmah thinlung tein van van dap tuah u. Mi zei nan hngar hna taktak in nifatin te nan hngarmi hna taktak hi harnak chungah Bawipa nawl ngeih a cawng cuahmah mi minung khi nan hngar hna maw? Cucu hal kan duh hna. Na thinlung na ai seh chihmi kha a lang cang cu ka khin. Nan thinlung na ai seh chihmi cu a ti. Cunglei thil tu khi seh chiu a ti tikah hin cunglei thil paohpaoh cu chunglei lawng te a si. Vancung ah ka dawtmi kunau hna ti hlan phua tikah cun vanram ah cun inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha sui le ngun in sakmi cu kha mang in ti ko ka pem lo kha cu ka pem kho lo ka phan kho lo le ti kha cu ka chim la lo. Asan kai fian mi tu kan chim na la. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vancung rumnak na khatmi si le vancung siangpahrang fa bak cu si le vawlei cung a rak ra le sui kutdong hrolh pakhat zong ai khih lo. Sui lungun vialte ai put lo cu vancung ah khan lungvar ṭha ṭha um la kan ti ko nain ti Jesuh nih pakhat van phurh lo. Mah cu nan ruat bal maw? A phunphun kan chim ko e mu vancung ah cun diamond chakmi inn ah kan um lai e sui e ngun e cu kha bang e a si te sui sui sakmi inn ah khin lungthei ngai in um khawh pe si ku cu. Ya sui in sakmi dai atui hika i Saudi Arabia pawl atui ve ah mirum pawl le bang Arab mirum pawl le bang cu an ek ek nak hi sui pe an sak cu sui lawng tein an motor zong sui lawng tein si cu an hei buai khawh ning khuaruah si cu sui lak ah an i sik khawh ning cu sui lak ah dawtnak an ngeih lo khawh ning Ha, nan hngalh ko si te. A si ni ahcun atu inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha Bawipa na kan pek le inn chung a daihnak um maw? Inn chung a lawmhnak um maw? Oh, tuak ma nu fiang ko. Cucaah ka chim duhmi cu nihin ni ah hin Jesuh nih khi ka tu i seh chih hna u cathiang nih khi ka thil tu i seh chih hna u ti tikah hin na mitthlam in sui lungvar khi mu um. Sui in ṭamh in lungvar khi um maw? Hei tuak tuah. Asiloah dawtnak khi dah um. A rawk kho ti lo dawtnak, a rawk kho ti lomi ngaihthiamnak, a rawk kho ti lomi toidornak, a rawk kho ti lomi lungsaunak khi dah um ti na ruah. Cunglei thil paohpaoh hi a rawk kho lomi lawngte si. Tanglei thil paohpaoh hi a rawk khomi lawngte si. Cucaah cun a rawk kho lomi paohpaoh chunglei a si. A rawk kho paoh lenglei a si. Cucaah cun lenglei thluachuah ah kan cu kan thinlung a chiami kan si lo. Chunglei thluachuah ah a thinlung a chiami kan sinak tu nih Pathian fa kan sinak kha a langhter caah Pathian fa taktak na si ahcun chunglei thluachuah a dawimi na si a hau. Chunglei thluachuah a zawnhnawhmi na si hau i chunglei thluachuah a comi na simi kha mi thluachuak cu na si. Cu chunglei thluachuah cu a kengkawi khomi na si a herh. ka si a herh. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi kan kengkawi kho cang maw? Cucaah cun nihin ni ah hin na thinlung nih hin thluachuah hmuh maw biapi na chiah, thluachuah a kengkawi khotu si dah biapi ah na chiah. Zei ruang dah cu bia cu ka chim? Kan thinlung nih biapi ah kan chiahmi paoh kan tlolh lo minung nih hin. Ka dawtmi kul le ka nau hna, nihin ni ah hin aw khimawt cincik thlacamnak ah aa telmi hna Bawipa hi hawikomnak hi pakhat na nan chia si ahcun nan tlolh lai lo. Pakhat tein zaangfahnak tin nan palh lo ding ah hi thazaang pek kan duhmi hna um. Tlolh awk a ṭha lomi cu thlacam kha si khah. Mi zoh zong a si lo. Mi dang bawmh zong a si fawn lo. Tlolh awk a ṭha lomi cu Bawipa hawikomhnak si kha palh sual hlah u. Minung tampi nih an palhmi cu Bawipa hawikomhnak in Bawipa rian khalpi an chiah sual. Khakha kan nganh dih zungzalmi sopo nih. Kan ngan dih zungzal mi si. Cucaah cun rian a busy ngang i um i Bawipa hawikomhnak tlolh kha ṭih a nung cemmi vawlei cungah. Ṭih a nung cemmi. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin si hna usih keimah zong siseh mah zong siseh ka duhmi cu Zeidang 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 nakin Bawipa hawikomnak hi tlolh lo ding, thil dang vialte kaltak ding. Tuzing cu a biapi tukmi ka ngei le thla ka cam kho lo, lih bak a si. Lih bak a si. A biapi tukmi ka ngei caah khan na sin ka ra kho lai lo. A biapi tukmi ka ngei caah khan biakinn ah ka ra kho lai lo. Tuak man u a pi tuk cu. A pi tukmi ka ngei caah khan picnic ka ra kho lai lo. A pi tukmi ka ngei caah khan Bawipa hawikomhnak ka ngei lai caah khan thil dang thil dang vialte kha ka tlolh viar lai. Ka chim duhmi na thinlung ah pakhatnak na chiahmi. Khan le ka chim rih si ahcun tahchunhnak hi what ministry chungah a ummi kan si si ahcun tuzing bantuk thawngṭha ngeih hi a herh taktakmi si kan zapi tein. Khimawt i na um cang hnu ahcun tuzing bantuk thawngṭha tlolh a ngah lo. Tlolh lo, tlolh lo a hau zeidang vialte nakin. Nan khimawt um lo cun poi lo. Na um ahcun na tlolh hrimhrim ngah lo. Laimi cu thil kan kemh tuk caah kan vaivuan dih. Jesuh nih thil pakhat hmanh kemh lo. Vawlei cung a rak ra i zeitik hmanh ah Bawipa duhnak le a duhnak kemh bal lo. Rak zoh hmanh u. Jesuh nun ah khan zeitik hmanh thil kemh bal lo. A pa duhnak ka pakhatnak a chia pakhatnak bak si ko. Zeitik hmanh ah hmunhma zei bantuk hmanh hmunhma a pe lo. Zei bantuk hmanh hmunhma a pe lo. Tuak manh law a dawt tukmi Lazaruh a thi lio hmanh ah khan amah duhnak hmunhma a pe lo. A zaw ti the cangka khan eh a zaw tuk ai ti a zawn hnawh nai sai lo. Jesuh nih khan cunak cunak ca cun a pa thinlung tu pakhatnak a chiah i a pa hruai ning tu ka pakhatnak a chiah i a pa hawikomhnak tu ka pakhatnak a chiah i a pa nih kal cang a ti tik lawngah kal ko. A pa nih kal cang a ti cu minung leikap a luan diam cang. Ha nihin ai aw nangmah timing le keimah timing ah hin nakin Bawipa timing pi deuh cu. Bawipa timing pi deuh cu. Cu ca ka langhter cu Bawipa timing i kan nunnak ding caah cun amah he hawikomhnak pakhatnak a chiah peng a hau. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin chung le thluachuah a kengkawi khomi kan sinak ding caah cun Bawipa hawikomhnak hi daithlan ngah lo ee ti ka langhter ka duhmi si. Bawipa hawikomhnak kan daithlan deuh deuh poah thluachuah kha kan kengkawi kho ti lo. Khat cu kan i phorhlaw thluahmah ko. Kan i phorhlaw thluahmah ko. Toidornak nun kan thlau thluahmah nak. Tangdornak kan thlau thluahmah. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah thluachuah a hmu cuahmahmi khi va hngar duh hna hlah u. Lenglei thluachuah a hmu cuahmahmi khi va hngar duh hna hlah u. Thlunglei thluachuah a comi na si kha philh hlah law, cu thluachuah cu a kengkoi khomi si tu kha pakhatnak ah chia law, Nihin ah na hmuh lai dingmi kha si loin na hmuh ciami thluachuahnak tu ah khan i lawm law na hmuh ciami thluachuahnak tu kha kengkawi kho law cu hnu ah khan chap chin lengmang mi Bawipa sunparnak caah si ding tu hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si caah thluachuah a kengkawi khomi dirhmun tu in Pathian he sunparnak pe hna u si timi kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Thluachuah a kengkawi khomi cucaah hika zawn ah atu Baibal ca ka relmi i a khan a dongh tiang ka van rel lai i Cucaah ti hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu kha ruat hna u. Na ruah tikah khan hi cung thil ruat lai e ti. Cunglei thil tu kha ruat hna u. Cucu Kolos a ngan pathum ka relmi kha si mu. Kolos a ngan pathum ka relmi a hme pathum ka van rel. Zeicahtiah a hme pan hi hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu khi ruat hna u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Cucaah hi vawleicung thil khat le ka chim si ahcun hi vawleicung thil kan ruah paoh ah Jesuh i kan thihnak kha kan philh tinak si cu. Jesuh i kan thihnak kha kan philh. Jesuh i na thihnak a sullam cu hi vawleicung thil ruahnak kha an kham cang. Hi vawleicung thil ah khan na thinlung kha na chia ti lo. Cucu na hi vawleicung Jesuh thihnak le hrawmnak kha a si. Cucaah Jesuh a thi lomi cu an thinlung kha hi vawleicung an chiah zungzal. Hi vawleicung an chiah zungzal. Cucaah ka hin zeiti nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i a ti cu ka zong hin nan nunnak taktak cu Khrih a si a ti. Nan nunnak taktak cu Khrih a si a ti. Nangmah a ti bak lo, nan nunnak taktak cu Khrih a si ee a ti. Amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. A sunparnak cu nan i hrawm lai. Cucaah Jesuh nih zeiti hmailei sunparnak ai ruahchan ruangah a ti. Hi vawlei cung chikkhat te harnak kha lunglawm tein a in a ti. Hmailei sunparnak ai ruahchan ruangah hi vawlei harnak chikkhat te harnak kha a ti. Lunglawm tein a in ee a ti. Ka dawtmi ku le ka nau hna, cucaah cun nihin ni ah hin Satan nih a kan hlen khawh cemnak hi phorhlawtnak a si caah thluachuahnak hi Bawipa nih an pek ko lai nain Bawipa he pehtlaihnak na bau sual si ahcun cu thluachuahnak nih cun phorhlawtnak a chuahpi lai i Ting ka chim to lai mu. Bawipa he pehtlaihnak a bau paohpaoh ah nangmah lei kam na pehtlai men ko lai cu. Nan Bawipa lei kap in pehtlaihnak a bau tikah nangmah lei pehtlaihnak zong a mi si lo. Bawipa lei kap pehtlaihnak kha a biapi tuk. Cucaah cun Bawipa lei kap he pehtlaihnak a dik a si si ahcun thluachuahnak a phur khomi na si lai i thluachuahnak a phur khomi sinak cu toidornak a um i thluachuahnak a phur khotu sinak cu nun hrawmnak ah a um timi kha kan zate tein tuzing ah van i fiang ṭhan hna usih law thluachuah a cotu si maw biapi ah ka chiah thluachuah a phur khotu si dah biapi ah ka chiah Pathian nih hin thluachuah a hmutu si ma kan duh deuh thluachuah a phur khotu si dah a kan duh piak deuh timi te hi tuzing ah kan thinlung i bih ṭhan hna usih law thluachuah a keng khoi kotu si hna usih thluachuah a hmutu si zuam hna hlah usih thluachuah a keng koi kotu si zuam hna sih law Bawipa nih a kan pek ciami thluachuahnak vialte rel in Bawipa i lawm hna usih law Bawipa hmai ah toidor tein um hna usih law Kan thluachuah hi thihnak a kan phakpitu si loin nunnak a kan phakpitu siter hna usih ti kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.